أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Лераме бусулба вежарий, йижарий, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хастам бу АллахӀана, ислам хаза ниӀматаш даларна. Вай шукар ду АллахӀана, Цо вайна хаза ниӀматаш даларна. Вай юха а тӀаккха АллахӀана шукар до, Цо вай кхуза тахана цхьаьна гулдарна. Лераме бусулба вежарий, йижарий. ХӀара дахар дукха хьолехь баланашца цхьаьна тоьхна ду. ТӀаккха юха-юха баланаш а, сингаттамаш а тӀеӀуьтталур бу адаман кху дахарехь. Иштта хир ду кхара дахар. Дала Шен Къуръан чохь ма-аллара: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. И бохург ду: хьо даиман зуьйш хир ву, хьо АллахӀа дуьхьал дӀаваххалц. Амма, бусулба вежарий, йижарий, сийлахь волу АллахӀа кхоьллина вай. ТӀаккха вай кху дуьнен чохь цу баланашах, цу баланашах чекхдовла дезаш ду вай. АллахӀ Дала кху дуьнен чохь цхьа доккха хӀума бахьана долуш кхоьллина а ду вай. ТӀаккха Цо вайга Ӏомар а дина, Шена бен кхин цхьанний Ӏибадат ма дойла аша аьлла. Амма бусулба стага хӀун до? Ша зуьйш волу замангахь. ХӀун до хьо зуьйш хилар, я дика ду иза, я вон ду иза? Я хуьлу иза дика болчарна, я вон болчарна? ТӀаккха кхузахь боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. In einem Hadith, der bei Imam Ahmad überliefert wird, und Ibn Hibban, عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه، قال: СаӀд ибн Аби Ваккъаса хаьттина пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: أي الناس أشد ابتلاء؟ أو أي الناس أشد بلاء؟ Муьлш бу и нах, Дала дукха а, чӀогӀа а зийна хила болу? Я муьлш зуьйр ву Дала массарел чӀогӀа а? ТӀаккха элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: أشد الناس بلاء Дала уггар чӀогӀа а, дукха а зуьйш хир болу нах ма бу ал-анбияъ, пайхамарш а, Делан элчанаш а. Уьш бу-кх Дала дукхах зуьйр берш. ТӀаккха и хӀума вайна хьахезча вай кхета, хьо зуьйш хилар, и тамашийна хӀума доций, хьол хьалха хилла болу нахана хилла хӀума а ду иза, АллахӀана уггар дукха безачарна хилла хӀума а ду иза. ТӀаккха АллахӀана уггаре а дукха безаш хилла болу нах муьлш бу? Ал-анбия. Уьш бара-кх АллахӀо массарел чӀогӀа а, дукха а зийна хилла болу нах. ТӀаккха аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: царех тера берш, царех тера берш. Уггар лекхахь бу пайхамарш, царна тӀехь бу ийман чохь болуш царна тӀаьхьахӀиттинарш. ТӀаккха аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: адам АллахӀа зуьйр ду шен иймане хьаьжжина. فإن كان في إيمانه صلابة، ЧӀогӀа ийман долуш и валахь, زيد له في الابتلاء. ТӀаккха чӀогӀа зуьйр ву иза АллахӀа, хала а хир ду цунна. وإن كان في دينه رقة، Амма цуьнан ийман гӀийла далахь, ابتلي على قدر دينه. Шен иймане хьаьжжина зуьйш хир ву-кх иза АллахӀо. ابتلي على قدر دينه. فما يبرح البلاء بالعبد. АллахӀан лайн тӀера и бала тӀера болуш ма бац. حتى يتركه يمشي على الأرض وما عليه خطيئة. الله أكبر. АллахӀ Дала юха а, юха а, юха а зуьйш хуьлу иза, кху дуьнен тӀехь и дӀалелаш мел ву, кху дуьнен тӀехь и вехаш мел ву, и шен къиношах хьан цӀанваллалц. Цундела, бусалба вежарий, йижарий, вай вайна юкъахь дуьйцуш хенахь, Мухьаммадан уммат чохь болу баланаш а, сингаттамаш а лаьцна вай дуьйцуш хенахь, вайна гуш йолу къел, цамгарш, мацалла, и тӀемаш, иза ша дерриг и вай зуьйш хилар ду шуна. Вайна гӀо а хеташ, вайна хала а долуш хӀума а ду иза, амма оцу ибтила тӀаьхьа догӀуш ду минахь. Оцу шина дешан юкъахь ши элп хийцинчул тӀаьхьа оцу шина дешан маьӀна хийцалуш ду. ЦӀа далахь, михьна, михьна бохург и цхьа хала хӀума ду иза. Хьо зуьйш хилар, михьна, баланашкахь, гӀайгӀане хилар. Ас цу дешнаш юкъахь ши элп хийцахь, цунах минхьа хир ду. ТӀаккха минхьа паргӀато бохург ду. Цундела олуш ду: хӀора халонан тӀехь Дала мукъалахь паргӀато йогӀур ю. И паргӀато дика хӀуманна сатийсар ду. Иза бахьана долуш, вай бусалбанех йиш яц, бакъо яц, вай баланаш бахьана долуш, вай гӀайгӀанаш бахьана долуш, кӀелбиса. И бахьана долуш, ша-шена гӀо деш, хӀара дуй, важа дуй, и гӀо дуй, важа гӀо дуй бохуш. Иза Ӏад а дити, ойла е хьайн минхьа, сатийса, цхьана диканна сатийса, паргӀатонна сатийса. Сатийса, хьуна тӀебеана болу баланаш а, сингаттамаш а бахьана долуш Дала хьуна диканца бекхам барна. ТӀаккха Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху, вуно чӀогӀа: хӀара дахар цхьаьна тоьхна ду-кх баланашций, гӀайгӀанашций. Дала боху Къуръан чохь: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ألف لام ميم. Адамашна моьттура те боху, шаьш иштта Ӏаддуьтур ду. Массарна а хьалха шаьш АллахӀана тоьшалла динчул тӀаьхьа. Ахь ийман дилар, хьо зуьйш хилар и цхьаъ ду. АллахӀ хьо зуьйр ву хьуна, цу тӀехь цхьа а шеко яц хьуна, амма хьо бусалба хилар и кхачаме дац. Хьо гайта дезаш ву, боккъал а хьо Делах кхоьруш вуй. АллахӀера хьайна ял езахь, хьо боккъал а бакъдолуш къахьега дезаш ву Делан некъа тӀехь. Муьлххачуьнга а ма дало тешалла. Моьттура те адамашна боккъал а бакъдолуш шаьш Ӏаддуьтур ду? Я оха шаьш зуьйр а дац. ТӀаккха АллахӀ Дала боху кхин а тӀечӀагӀдеш: ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Адамаш ма дара царел хьалха, боху Дала. Вайл хьалха. Вай хӀинца зуьйш ма ду АллахӀ Дала. Вайл хьалха хилларш ма зийна. И хууш верг ма ву АллахӀ. И шена хуушшехь, АллахӀа юха а тӀаккха а тӀечӀагӀдо-кх и. Боккъал нийса берш гуш ма бу вайна, харц берш а гуш ма бу вайна. Цундела олу ас, лераме бусалба вежарий, йижарий, уьш вай цхьаьна тохахь и нах, вай хьал цкъа а хийцалур дац шуна. Боккъал бакъдолуш, и боккха бала а ма бу, и хӀума бахьана долуш вай цхьана метте совцийна лаьтташ ду. Оцу шина агӀонна юккъехь цхьа доза хила ма деза, яра цхьа агӀо бакъ ю, яра цхьа агӀо харц ю аьлла. И хӀума бахьана долуш АллахӀ зуьйш ду вай. АллахӀ гойтуш ду вайна. فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.